Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir slime videosu çekeceğim. Kanalımdaki ilk slime videosu. Ve ben Nazlı. Bu arada. Videoya başlamadan önce aşağıdaki like butonuna basmayı ve hemen videoyu durdurup abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen geçebiliriz. Şişe tutkalım var. Birinci şişemi açayım. Birinci şişemin neredeyse yarısını kullandım diyebilirim. Hemen açalım. Bunun hepsini kullanmayı düşünüyorum. Yani o kadar da yok içinde ama fazla. Şimdi ben bu paketi çıkartacağım. O zamana kadar biraz daha akabilir. Akıyor bayağı. Bayağı da varmış içince yani. Şuradan da açalım. Açmaya yani. Başlayalım açmaya. Bayağı içinde vardı. Ya arkadaşlar pirit çok güzel. Ben pirite bayılıyorum. Artık Mona Lisa hiçbir yerde kalmamış arkadaşlar. Ankara'dayım ben. Ankara'da Mona Lisa yok nedense. Zararlıymış. Bundan dolayı Mona Lisa tutkal bayağı zararlıymış. Bundan dolayı Ankara'da satılmıyor. Evet, bunu çıkardım. Devam ediyorum. Akıtmaya. Evet arkadaşlar, uzun sürmesin diye ben bunu akıtıp yani iyice döküp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Bayağı çıktı içinden şöyle. Evet şimdi arkadaşlar tıraş köpüğüm yok. Yani bitti. Vardı. Bana bayağı. Şöyle yurt dışında var sadece. Bana da annem getirmişti işten işte. İsteyen işte. Evet arkadaşlar şimdi buradan kendi hazırlamış olduğum köpüğü koyuyorum. Acaba duş jeli koysam diye düşündüm ama. Şimdi sadece köpüğünü koydum. Bir saniye hemen suyundan da ekleyeyim. Evet. Şimdi karıştırıyoruz güzelce. Bayağı büyük olacak gibi geliyor bana. Ben bunu hemen karıştırayım. Güzel bir kıvama getireyim. Hatta duş jelini getireyim. Öyle geleyim arkadaşlar. Ya çok durduruyorum ama çok özür dilerim. Hemen bunu birazcık köpürteceğim, karıştıracağım. Sonra duş jelini alıp hemen geleceğim arkadaşlar. Bekleyin beni. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, duş jelimi aldım. Düzgün. Duş jelim Duru. Duru'yu tercih ediyoruz biz. Ailecek. Duru çok güzel bir marka. Ben yine buradan çok özür dilerim arkadaşlar. Sorun oluyor. Çok özür dilerim. Evet. Telefondan çekim yaptığım için düşüyor. Evet. Aslında biraz daha köpük koyabiliriz. Ama evet ya. Çok az bir şey daha köpük koyacağız. Şu kadar. Evet. Azıcık daha su koyabilirim. Kıvam oldu çünkü. Köpüklü su duş jeliyle yaptım yine. Duş jeliyle acayip köpüğü. Ve kaç kez kullandım arkadaşlar. Bunu karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar böyle basit şeffaf slime yapmayacağım ben bugün. Sarı slime yapacağım. Sarı renkli olacak. Gıda boyasıyla yapacağım. Sarı toz gıda boyası. Evet arkadaşlar burada şişemizi tekrar açayım ben. Burada biraz daha kalmıştı. Onları
kullanmak istiyorum. Boşuna gitmesin. Evet, bakın daha geliyor bayağı. Yani varmış içinde. Ters koydum ki gelsin. Peçete koydum altına da arkadaşlar. Evet. Sanırım biraz daha ters çevireceğim. Böyle tek tek kapatıyorum. Şöyle koyayım. Benim aldığım ilk 9 liralık bunu bitirdim. 6, evet 6. Bunun içine de tasarruflu bir şekilde kullanıyorum tabii ben bunu. Tasarruflu kullandım. 1-2 ay gitti benim için. Ben birden koymuyorum. Bundan tasarruflu oluyor. En son boyasını koyacağım. Yani her şeyden de sonra. Evet, biraz da dış şeyle ekledim içerisine. Mor bu arada rengi. Çok güzel olacağını düşünüyorum slime'ımın. Büyük olacağını düşünüyorum. Vazelin de koyacağım arkadaşlar içerisine. Jöle de koyacağım. Yani wax. Ama wax'tan az koyacağım. Olmama ihtimali var wax diye. Keşke önceden bir deneme yapsaydım. Neyse arkadaşlar. Şimdi içerisine vazelin koyalım. Vazelin çok yumuşak yapıyor. Parmağımla koyacağım ya. Kaşığa gerek yok. Böyle elimden böyle sıyırabilirim. Bu şekilde. Sıyırdım. İçinde de vazelin var şu anlık. Vazelini de kapatacağım. Dinlenecek arkadaşlar. Benimki ben durduracağım. Biraz dinlenecek. Yani ben toplayacağım buraları o zamana kadar. Bayağı da büyük oldu. Bana para... Telefon gözümden kayıyor. Bana para verdiniz. Bu kadar büyük slime yapar mıyım? Yaparım. Ama yani normalde bu kadar büyük slime yapmıyorum. Kaplarıma sığmıyor çünkü. Şimdi çok az veya hiç bile diyebiliriz ona. O kadar az koyacağım ki. Ondan da az. Böyle en küçük parçasını şu kadar falan. Olmayabilir çünkü. İçine böyle koydum. Hemen sıvılaştırmaya geçtiği için şüpheliyim. Bu olmayabilir bu slime ve tutkal boşa gidebilir. Ben bu tutkalı kullanırım tekrar. Niçin derseniz eğer bir şeyleri yapıştırmak için bu kullanılabilir gerçekten arkadaşlar. Yani bunları kullandıklarımı şöyle kaldırayım bir tarafa. Böyle kullanmadıklarımı bu tarafa. Daha borakslı suyumuz ve gıda boyamız var. Şimdi ise arkadaşlar gıda boyasında sıra. Turuncu bir görünüm var. Toz gıda boyası. Çok kötü. Böyle toz. Bundan böyle bir kürdan parçası arayayım. Buralarda olması lazım. Evet. Şöyle bir tane iğne buldum. Onu birazcık koyayım. Koydum. O kadar da koyu olmasını istemiyorum rengini. Eğer yetmezse tekrar koyarız. Ağzını kapatalım. Umarım üstüme gelmemiştir. Neyse evet karıştırmaya devam ediyoruz. Güzel bir renk alıyor sanırım. Şimdi güzelce karıştırayım. Rengini size göstereceğim. Bence güzel bir rengi oldu. Ama biraz daha koyu olsa güzel olur aslında. Şimdi kalanları da koyalım.
krem bir rengi var. Şöyle. Sesler varsa eğer, kapı sesi falan geldiyse çok özür dilerim. Gıcık tut. Gıcık gibi bir şey işte. Annemlere söylemişti fakat beni dinlemediler sanırım. Biraz daha koyabiliriz aslında. Krema. Muzlu krema gibi bir rengi var. Biraz daha koymayı karar verdim. Çünkü çok açık bir renk olduğu için. Ben bu rengi kullanmam lazım. Kaşık içine düşmezse çok sevineceğim. Bence bu yetecektir. Biraz daha koydum. İşte ardından bunu böyle güzelce bir sileyim. Yani güzel bir rengi olacak. Birazcık daha koyu olabilir. Şimdi daha güzel olacak. Güzelce yine karıştırayım. Yine size göstereceğim arkadaşlar. Nedense çok koyu olmuyor rengi. Şaşırdım doğrusu. Ben bunu turuncu bir renk olur diye düşünmüştüm fakat. Ya o kadar da sarı değil. Şimdi daha çok muzlu puding gibi duruyor. Tamam, borakslı suya geçelim. Güzel bir kıvam verelim. Bence bu olacak. Bu slime'ı olacağını düşünüyorum. Şimdi bir damla koydum. Şimdilik toplanmaya başlayacaktır. Bunda biraz daha az borakslı su olduğu için, pardon, boraks tozu. Ben şimdi bir boraks tozunu alıp geleyim arkadaşlar. Çünkü bununla pek olacak gibi durmuyor. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim fakat oturamadım. Şimdi oturdum. Burada böyle 20 gram, 10 gram böyle boraks tozum var. 2 liraya almış olduğum. Aktarlarda var. Aktarlarda çok oluyor. İsterseniz 2 kilo, 3 kilo bile alabilirsiniz bunu. Ama ben böyle küçük poşetlerde almayı tercih ediyorum. Onlar bitince tekrar alıyorum. Yine tasarruf. İçine azıcık daha koyalım. Bu sefer de çok kaçtı arkadaşlar. Bunu pek karıştırmayacağım. İşte o kadar çok karıştırırsak eğer slime'ımız bozulur. Bu kadar yeter. Hepsinin erimesine gerek yok. İçinde şişsin. Bir damla koymayla bu kadar olmuştu. Fakat ben çok az koymalıyım ki güzel olsun. Bakın hemen çok iyi bir şekilde toplanıyor. Şöyle. Şu an hala uzatılmıyor. Evet. Devam ediyorum. Hadi. 2 damla koydum şimdi de. Bakın hemen çok fazla toplaşma geçti. Ama toplaşmaya başlayınca tekrar kendini bırakıyor. Böyle. Biraz daha. Az koyuyoruz demek ki. Şimdi güzel oluyor. Slime bence yumuşak olur. Yani sert olacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı yumuşatıcı şeylerden koydum. Kaliteli slime. Pofuduk slime olacak.
oluyor. Ya, olacağını düşünüyorum. Bence bu olacak. Biraz daha. Hala olmadı. Bayağı iyi karıştırmak lazım. Babam şu an dışarıda. Babam gelmeden yapabilirsem babama söylemedim. Video çektiğimi. Babam gelmeden yaparsam çok mutlu olacağım. Çünkü babam gelince kızı meldemişsin diye bir bağırtı geliyor. Hala gelmek istedim. Yani bu gizli değil arkadaşlar. Babam videoyu mahvetmesinden korkuyorum. Sadece bu. Uf, kollarım. Elim çok yoruldu ya. Ne kadar zahmetli bir işsin ya sen. Bir daha büyük slime yapmaya kalkışmayacağım. O kadar kollarım yoruldu ki. Daha da çok toplanmadı yani. Böyle dinlendireceğiz kesinlikle bunu. Eğer dinlendirmezsem iğrenç olur. Ben de o sırada buraları toplamış olurum. Evet, sonunda tabaktakileri toplamaya başladı. Bu şekilde. Ama tam olmadı daha. Böyle yapışıyor tabii. Çok yumuşak. İğrenç olmadı yani. Devam et. Biraz daha koy. Yapışmasın diye. Tabağı komple toplamasını istiyorum yani. Ellerime vazıyla süreceğim ve üstüne de vazıyla süreceğim ki yumuşacık kalsın. Sanırım kabuğunu sar. Çok patlıyor durmadan. Daha tam olmamış. Daha tutkallı. O yüzden üstüne bir iki damla daha koydum. Evet. Koydum böyle. Kaşığımı da koydum. Kaşığımdakileri de alıyorum. Evet. Slime başarılı. Çok başarılı. Burada duruyor. Ben etrafı toplayacağım. Bunu oynama aşamasına geçeceğim. Yani bu durumda yine durduruyorum videoyu. Ama ilk üstüne vazelin sürelim. Azıcık. Çok da değil. Evet. Bunu böyle koyuyorum. Etrafı toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, etrafı topladım. Slime'ımı daha küçük deodorant kutularına koydum. Sığdı. Vazelimi aldım. Elime vazelini ben sürdüm. Üstünde de var zaten. Çıkaralım. Şimdi kıllar gelmesin içine. Evet. Görünüm böyle. Sesleri dinleyin arkadaşlar.
Devam ediyorum.